208, ouais, bah, vous avez le 1,2 litre PureTech, celui-là c'est du 2 sur 10, on évite coûte que coûte. Autrement, vous avez le 1,6 litre HDI, celui-ci il est quand même beaucoup mieux, c'est du 7 sur 10. Ah, Polo, j'aime bien ce que fait Volkswagen, très robuste, c'est du 7 sur 10 aussi ça. Alors là, c'est mon chouchou. Je regrette d'être arrangé pour ça parce que notre marché, c'est pas ce qu'il veut. Très fiable les VVTi, il y a eu plusieurs déclinaisons avec d'autres marques là, impeccables. Celui-là c'est du 11 sur 10, vous pouvez y aller les yeux fermés sur ça. J'en ai eu 3. Parfait. Clio, ouais, pareil, vous avez le 0,9 TCE, le 1,2 litre CSV et le 1,5 litre DCI. Très très fiable, ça c'est du 8 sur 10. En revanche, vous avez le 1,2 litre TCE, celui-ci il n'est pas fiable, faut pas le prendre, c'est du 4 sur 10 ça. Twingo, parfait aussi, petit moteur très robuste à chaîne. Vous avez le 1 litre TCE et les 0,9 litre. Petite préférence pour le 0,9 litre quand vous allez conduire ça, vous m'en direz des nouvelles. Ça bombarde sa race. Ça c'est du 8 sur 10 aussi, ouais.